Finalista husi Fakuldade Siénsia Edukasaun, Departamentu Inglés, Universidade de Dili, hamutuk na'in 96, hala'o yudisium ba dala 14 ba tinan akadémiku 2024. Serimónia yudisium ne'e realiza iha Salaun Luz Clarita, kinta-feira, loron 19 fulan Dezembru tinan ne'e. Iha serimónia yudisium ne'e, Vise-Dekana Fakuldade Edukasaun, Lídia Alves, husu ba yudisista sira atu labele para de'it iha ne'e, maibé nafatin lori matenek ne'ebé iha ba futuru, hodi aplika ba sosiedade sira hodi serví ba nasaun Timor-Leste. Ohin liuhusi Fakuldade Edukasaun realiza yudisium ba dala 14, ho totál númeru estudante yudisista ou finalista ne'e hamutuk 96 pessoas. Ohin sira termina ona sira-nia prosesu ensinu-aprendizajen iha Fakuldade Edukasaun iha Departamentu Língua Portugeza. Maibé, la'ós fin ba ida-ne'e, siénsia sira ne'ebé sira hetan, sira bele lori, kontinua lori nafatin, atu bele nune'e sira bele aplika sira-nia vida profisionál, atu nune'e serví ba komunidade, no serví ba ita-nia nasaun. Iha sorin seluk, yudisista Marçal Belo sente kontente no fó agradese ba universidade, tanba bele hetan ona apelidu foun hafoin luta durante tinan barak nia laran. Esta ba iha Universidade Dili, no mós iha, agora daudaun termina ho nia estudu iha área de edukasaun, Departamentu de Inglés, ne'ebé maka ohin termina ba iha yudisium, no mós iha remata iha lisensiatura da edukasaun, nome, ha'u agradese wa'in ba iha prosesu durante ne'e ha'u hasoru. Nome ha'u hanesan iha husi 2016 mai to'o ohin loron no mós iha, ohin, konsege ohin ha'u termina duni ha'u-nia estudu. Depois antes ne'e mós iha, nome hanesan ha'u ajuda mós iha joven sira barak hanesan iha sosiedade no mós iha joven sira ne'ebé maka iha liga liu ba iha área inglés no mós fasilita mós iha joven sira ne'ebé maka aprende iha liña inglés ne'ebé maka agora daudaun sira ne'ebé maka iha SEFOPE fó oportunidade hela no mós fó ba iha aprende hela ba iha formasaun ba iha liña inglés. Nome mós agradese ba iha Fakuldade da Edukasaun, Departamentu Língua Inglesa, ne'ebé maka fó oportunidade tebes hanesan apelidu foun ne'ebé maka ha'u simu, ha'u sei implementa iha sosiedade ne'ebé maka maduru, lori joven ne'ebé maka maduru liu iha sosiedade. Enkuantu tema ba serimónia yudisium ida-ne'e maka prepara rekursu umanu ho kualifikadu ne'ebé funsiona iha língua, siénsia no teknolojia, hodi kontribui ba dezenvolvimentu setór edukasaun iha Timor-Leste. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.